Kagiya na, aya ko na mbitiya ka pedzengek, ka aya kon so pasesengek. Iyo kay sa kabakan na kandoyata. Kami jengari bo na kami enjoy siyan sani mama. Na bagoli ako. Miyaosad a kabagoli. Tig o di ako moli amay ka banatan ko kinamirokato. Na misigir. Ona ako pembanati. Na da ren ba makatayo. Tig o tayo ka pan ka eka. Kagiya na anto, na aya nin kapiya tig o saki ni pona. Ndo ken, ndo da ren pakajengel. Kagiya na niya ba i kapedzengel. Subhanallah. Amay ka ilayn tano i kapegayoma sagona, di pakatito. Aden anto aya ped tano sa babay na bakla, aya MC na bakla, aya ped decoration na bakla. Panon pan ba i katito sa bakla, aden ilang na nani. Ani ako banganin siya, aden siya makatabo ka bakla. Ha? Sekano a manga commander, sekano iyan bagel siya mana. Aya no pan di matika i bakla, sa katobo, apiya sondayo na tika no mato. No aden siya bakla, da tagito anino. Mehey, dato bay. Dobat ka. Nda i kabliyo na wata, bida i petawagan sa bang. Da manggoyan o Nabi. Kami patuwar man ami niya. Aya bo maniyat, bagabangan so wata. Nginiyat, kagiya na ndo aya paganay makineg iyan sa kinaliyo niyan sa dong iyan a ngano, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Opama ka ibagawan ka, ngin i sambi tayo. Spaghetti? Ha? Spaghetti pataas a pababa a paboneg a padopan-dopan. Kagiya na ipaharam ka, ngin a isambi tayo. Spaghetti, atawa ka makarena, atawa ka anto ba i pagembot, pagembot. Aya ngona kasojokan tano, problema masa. Na ngin a ikapat a makabinasa sa kapagagama, shiddatul ghadab. So a kakaliyanget. Katawan i kakaliyanget, ikaisa anan i waga na apoy sa naraka. Amay ka maliponget so taw, magaozo. A'udhu billah. Lindong ka sa Allah. Oripen maawa, amay ka pedtindeg ka na ayang ka. Oripen maawa, iga ka. Oripen maawa, pagabras ka. Patiman. Omanan ta sa ikalima. Ngin. Oripen maawa, pagayong ka. Karang i bontay ka sa. Kaniya man sigo makadatawa ka, tingga songko-songko limbo i bontay ko. Kagiya na, da ren man maliponget. Aya ngona inarena Allah na maliponget. Ogaid aya bo pinakamapiya i bontay ka kaliponget i na manok. Ka o maliponget i manok a mban na pakiyang sa bombo. Aya ngona inarena o Allah, amay ka maliponget, aya bo edtatawa a maliponget na aso. Ka o aso na maliponget na napadogay sa dila, napadogay sa ngipen, iyan katalima pedtatawa, di ka bagobay ka botengkan. Na manosiya o naliponget a kinmowa sa Armalite. Katindor na to, ndor na to. Na ikapamana. O iyan i gajombak i pagidsan i na moro i nalipongetan i, lipotan to pan ka di ni kakilaa i pamilya taw. Ogaid amay ka sondayo, betari mo ka sondayo. Betari mo ka boneg ka. Ikaya de. Na niya ba, magombaya tano. Bali, tompongen tano, patiman. Ikaisa, kapmamasya. Ikadowa, kadengki. Ikatelo, so baya a lilini. Ikapat, so baya a liponget. Langon a niya ba, tig i Ibnul Qayyim, makabinasa kano kinapagagama o taw. Toy kapmamasya, da, marakab niyan pmamasya. Katawan ka niya ba i kapmamasya, kaisa i mamasyan ka so tamok ngka. Aden anto may kababayan ko benamba, kabats ko benamba, na nginan ka man. Sa kiyamapeg katamanan ko. Di ka penggolinan, ogaid a joko ka sa Allah ka inenggan ka nin sa kena mito sa inenggan nin kano kapengka. Ikadowa sa may ipmamasya na ilmo. Apiya ilmo ni ipmamasya. Labi-labi i timpo ta sagona. Kakaper ini a di kabagoteng. Dawa siya kano maraka taw maton ka sagona apiya so migkakataw na pendadawaya. Pendadawaya. Arap amne, niya ko mangke sa migkakataw tabiya makasapo tabiya, tabiya bo. Kena yangonin. Iya ko ke ona muftir na yangon. Kaoma ni isa bageng sa patwa. Katonggoy sa lima sa kapasad sambayang na bid'ah. Na, ne. Na, pinadaray ko mambo ito. Saki mo na mi inijan. Ustadz, ang ikapagayan ka sa kapatonggoy sa lima sa oriyan a kasambayang a bid'ah. Tig o di na siya ibagi dyan, ono ija santimetro. Na miyasoy ka na sabotan, tig o miyatomba. Ndo di kirpa ka papayawa. Ndoken. Oman a bo ka aden katoyangeran ka. Na di ka remanintoy, papagkaslay ko koman i na bid'ah, ipambida ka haram a bo na lamanggoan o Nabi. Ndoken, jokoy ka pan sa Allah, kalo pan pendoa sa Allah, marakep a ini a di pedsambayang, ndoken ka nambay di to belipotan. Nday ka beliyo na wata, bida i petawagan sa bang. Da a manggoan o Nabi. Kami patuwar man a miniya. Iya bo maniyat, bagabangan so wata. Nginiyat, kagiya ndo iya paganay makineg in sa kinaliyo nin sa dong iyan a ngano, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Opama ka ibagawan ka, ngin i sambit ago. Spaghetti? Ha? Spaghetti pataas a pababa a paboneg a padopan-dopan. Kagiya na ipaharam ka, ngin a isambit ayo. Spaghetti, atawa ka makarena, atawa ka anto ba i pagembot, pagembot. Ino komba? Na niya ba pera niya di kabagotang a da'wa kagiya na apiya so manga taw a migkakataw tabiya, makasapo tabiya. Aden anto a siyang pendadawa aya. Kendoken, oman i isa pipegkenteng ini kinagkataw nin ka matatigas kanin i migkataw. Taman sa makagosman, sa ndo ba iran panakapasar. Ndo ba iran ba di peoma ni. Oy. Kataw, di kena o bagilain sa di peoma. Ka di kena san sa di peoma inideket i kataw, ka siya sa otak. Ka oman a bo kayo inideket i kataw sa di peoma, o matotong. Mangagi ka ran man a peoma ka, da ran di peoma ka. Ino ba? Amto ba sa aki, amay ka ba malichur kena, may ustad ano ka nakagraduate. Tig o sa liyo na inger. Mendo ilo sa liyo na inger, tig o liyo na Cotabato. May raka pen a mayas. Tig ko na ko pen a mayas. Na may ustad ako angko i background ka, tig o ini talikuran ko. Ino ba? Na may ustad a ba magayas taw. Na tig o sige. May ina pasar ka tayo karman. Tig o grade 3. May di ki malitiya. Na tig o grade 1. Di ka malitiya sa grade 3, grade 1 ta. Ndoken, di kena ko nasisita i idzandag ko i kataw ko. Ndoken, iya man tidto-tidto a kapagkagraduate a taw. Amay ka iyan in banggali, onongin na mpamba kagiya na maraduate sekanin. Sakali pan matalo a mipinto amay ka na tampoan sa lingkab a kobor. Sakali pan matalo a nakapas, o nakasorga a nakapas, o nakanaraka, da ka makapas. Na niya ba i problema, apiya so ilmo sagona pamamagokagen. Sabap sa di tano ka-unity. Na ngin i resulta, oman i isa sagona papemboat den sekanin sa ndaw a hokoman, apiya pan makapitna bon kano marakel a taw. Ino ba? Na niya ba i bagakatan ko sa kano, na makinto a mbagay mangagi. Mbagay taw. Ka niya ren i di ka ba magayon, bor pampon. Ani manga ontangawan iyan, iyan iyan ipendakwa mo i sika penggolan. Maya oman a bo ka pakakointa taw. Na nisita na tawbat tano. Ni sabap i no mato na virus. No mato ren na tiyoba. Ni niya ka di tano makapagombaya. Iya pan moli na linonsanan tano so ketsika penggolan tano. Iganat ren sa camel. Bantangan ta ren. Matapas i matapas. Camel, tabiya makasapo tabiya. Di kena mana camel sa Palawan. Palawan na paongan ko bago pona na kabisowan pona. Satiman a probinsya. Iganatan ka sa north, bawang ka sa south. Ngiko ta kabaya ko na bagranon sa punggo aw koras. Ka sobre ka siran na probinsya. Makaoma ka sa munisipyo, bago ka makaoma sa soo munisipyo na yabi 2 koras i kapagrayo. Siya sa ikito, di ka 5 ka minuto sa nanda mano i munisipyo. Makatot ka roy, ka kinagabonoy. Manga nota ba na? Kaniya na sobre ka nga sayanin. Ogaid a manga mapiya. Niya sa ikito sobre ka nga notin. Di pagkapiya. Ino a. Ikatlo, gemanat ako sii sa soo munisipyo, Puerto Princesa. Temo kami sa soo munisipyo, timbang a 2 koras, pagampaganay na munisipyo, amo man ami na Aborlan, da kasagaran ami a checkpoint. Miyasakit o ptotondog. Ha, ptotondog. Ndok. Tabiya makasapo, tabiya, ptabiyan ko i manga taw niya tito-tito pnggihad. Ogira aya osto, mapakongangen tano pan. Ndoken, bagarasen ka, bagarasen ka, da kabinasan ka, aya tabiya sibilian a Bangsamoro. Ikadowa, da kamiskin ka, aya tabiya pagidsan tano a Bangsamoro. Miyangkomba ka enggan tano pan sa lugar. Ibal man iyan, sa ipi niyan, irka niyan a kanggobyerno sa di tano pan lingasan. Kalido sa ginawa. Na niyan na kagina ka biya kinokit, minitogom ng granada. Subhanallah. Pakaaras na lagoy. Ati minaras ki kagina ka bi. Minate na miyangina karak. Inong tarani mo mene. O, ni, keni no sa magabi. Mata ni na lina maputan sa gagaro ka metro. Allahu Akbar. Na niya ba, isa ba panarito ka pamakayon. Ndoken oman isa, penggelal sa Qur'an, langon na dalil na nan sa Qur'an. Qur'an na benar, ogaid na aya problema ta piri ka sa kongangen. Ndoken, apiya ngin da man mi kapenggihaden ka, o aya masla inabinasan ka kano pagidsanan ka. Na komba ka mamagayon taw. Na komba ka tokawan tano pan sa mamagayon tano. Magadil tano man. Ogaid, enggan tano sa lugar i Barmania. Sa ipailay niyan sa kitano i kakamal iyan sa mapiya. Aya masaya tapiran tano. Ya Allah, bangni kami sa ka makatito, di mapitna so manga tongonotan ami. Ndoken, amay ka makapas i Barmania, insha Allah, kaper iniya ba a penggampanan tano a kasampay sa kahanda. Ndoken, amay ka gapiya iniya ba, kakamal iyan ba niya, a pirito man penggihad. Ndoken, di kena imposible. North Cotabato, semimbol den sa rekitano. Ndoken, kagina na iwanan so ikaniyan a kapiya na kamal, kagina da den idsan a kapiya nin i kamal a agama tano a agama Islam. Takbir! Na niyan na, pakalido sa ginawa. Na manga kalitabang ki kagina kabi. Tig o ngin na manggo iyan ganggo. Pagito ka, nangawi man. Na mingibatar, tina kapatay, pira kataw. Tina. We, may sikreto. Babay ka ulo na. Wala manggo ko ni pangini. Meron ni may saki. Iya ba? Na opama ka ilayn tano. Tig a manga maropang-ropang manaman iyan. Nginan kaya na kaaya nira makakapet sa sinapang. Nangalikor da man. Sekami, belaseg i mata nami sa kinaribat. Aya ko ija seka, ngii sabapin ka minggihad ka. Ndo pakakamal i Qur'an go hadis. Okay. Kagina ka minggihad ka, ndo pakakamal i Qur'an go hadis. Matalima na akal i seka i makakamal na kapiya, irapi na ngagiyan ka. Ikaw ba? Ati, na naman idan. Areng jihad a maye. Areng jihad sa na bolpin. Na di man masoot i seka a maye, na apiya loi, na mananggit ka pono so opisina sa sinapang. Ogaid aya penggamiten on i nanggoni. Na di tano mamoyagisen. Ndoken, o ikhlas so kinanggihan ka. Batiya ni Surat At-Taubah, ika-111 ka ayat, ngii pitharo o Allah, "Innallaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Binayaran ka ron o Allah, kinanggihaden ka, tamoken ka, ngiyawanen ka, binayaran. Sa aya inibayar o Allah, a pira ka pan masahid na sosorgaan o Allahu Ta'ala. Marekam, kagina pakaanggapan iyan sa rekitano. Kapangosoyan iyan sa makato. Ndoken ka niyan ran pakaayan. Di man mamasoot i mapeno-peno to nito i. Di masoot. Aya ngon taw i moren. Ninggoan taw, magotem taw. Ogaid, aya kartindeg. Na opama ka na oyag ka sa masimpit a katamanan, endo ka pan di ka oyag ka mapiya. Da ren samok. Na di taw ri niyan samoken, niyan ba i mapangni ko sa rekitano, di kena iyan maana iyan siya pejamok. Wira di kayo ka pakakineg, bangni ako sa ka, di tano ri niyan samoken. Ko opama ngka di pakapas, ren poman, mato to pon. Mato pon. Ogaid aya importante, kapendeg ka, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Amay ka bakante so oras, iyo ka gakalini sa Allah. Sa gona na bakante so oras sa kapembonoa, makin omanan tano, ipangagi tano, sabot tano, kano kaisa-isaan o Allahu Ta'ala. Na niya problema siya, maw bakante, ababa. Oman i isa mindaya. Na niya ba i ibanawag ko sa kano a manga pagali ko a manga mujahidin. Takepen tano sa gona i kapeges tano sa panon i katito na marakel taw. Ha? Sekano san a ba manggihad, Pangnin ko skano, mbagay tano, ndoken, oman ago ka adn i tonan dn i maya ba i karakl in, aya pn di pakataban i maya ba i karakl in, apiya Suratul Kahf a pito katobo a manga taw, aya nin tampil a aso, pinataban o Allahu Ta'ala. Satiman bo ka aso bo i tampil nan sa Suratul Kahf. Inijab ka aso so manga taw a pnggihad. Giya maana niyan, amay ka ska i makatipo sa taw a pnggihad, aya pn tano i aso. Tanori ka. Ka amay ka Suratul Kahf, inijingit a aso so manga taw a tidto-tidto a minggihad. Amay ka ska i makabinasa sa taw a pnggihad, aya pn tano i aso ko minsa ka kapmbinasaan ka so manga taw a pnggihad. Kagina ka maindor nito, yo kigir. Pagapas ako pn bagoli. Aya ron siya importante, na kasi ako, mamagayon tano, niya bo na may laki, mamagayon tano. Karoa na mangni ako skano, opama ka adn masakit a gatayo ko, pira ginawa, mto i inisalig o Allahu Ta'ala skami. Kagina, aya ko na mbitiya ka pdzngk ka yo gon so pasasngk. Yo kay sa kabakan na kandoyata. Kami jngali bo na kami enjoy siyan sani mama. Na bagoli ako. Miyaosad a kabagoli. Tig o di ako moli amay ka banatan ko binamirokato. Na misigir. Ago na ako pmbanati. Na da rn ba makatayo. Tig o tayo ka pn ka eka. Kagina anto, aya nin kapiya tig o saki ni pona. Ndoken, ndo da rn pakajngal. Kagina niya ba i kapdzngl. Subhanallah. Amay ka ilayn tano i kapagayo masagona, di pakatito. Adn anto aya pd tano sa babay na bakla, aya MC na bakla, aya pd decoration na bakla. Panon pn ba i katito sa bakla, adn i lang ko na nani. Ani ako bangani siya, adn siya makatabo ka bakla. Ha? Skano a manga commander, skano i rmbagl iyan sa mana. Aya no pn di matika i bakla, sa katobo, apiya sondayo na tika no mato. No adn siya bakla, datar giyoto a nino. Hey, dato bay. Dobat ka. Ha? Dobat ka. O di ka dobat, so Allahu Ta'ala bo i mato seka. Ito ba? Kagina problema, di na ikasapaan iyan ba bakla, ka adn sa gona mayor, aya nin alala i bakla lang. Gona ni pejapali, namba si Ustadz sa gira na, so bayar man a mina na kapetaw. So bayar man bil kapenggoyan. Ya ke petaw, bi pejogoyan, kapenggoyan ke pejogoyan. Ha? Na bali si Abu Taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.